Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Камера вырнаҫтарнӑ ҫӗрте преступленисем сахалланаҫҫӗ. Парксемпе скверсене наркӑмӑш сапаҫҫӗ, ҫапла майпа шӑна-пӑвана пӗтереҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне 2000 ытла ҫын ҫырнӑ, 171-шӗ 5 паллӑ илнӗ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенчи пур компьютера та хӳтӗлев программи лартнӑ. Ҫавна май ачасем сиенлӗ сайтсене кӗреймеҫҫӗ. Тантӑшӗсене усала вӗрентекен информацирен хӳтӗлес тӗллевпе ҫамрӑксем хӑйсем те палӑрмалла ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем сиенлӗ сайтсене тупма пулӑшаҫҫӗ. Кун пирки вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов республикӑра право йӗркине тивӗҫтерессипе ирттернӗ ларура каларӗ. Унта хускатнӑ тепӗр ҫивӗч ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑра 10 000 нумай хваттерлӗ ҫурт, пурӗ 7300 камера вырнаҫтарнӑ. Сӑнав хатӗрӗсем пур ҫӗрте преступлени тӑвасси 16% чакнӑ. Шалти ӗҫсен министерстви ҫакӑн пек пӗтӗмлетӳ тунӑ. Кӑҫал хулари пӗр суту-илӳ центрӗ лавкка таврашӗнче сакӑр, парковкӑра тӑватӑ камера лартнӑ. Преступленисен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Ыттисене те кӗске вӑхӑтра уҫӑмлатнӑ. Апла пулин те полици ӗҫченӗсем чӗнсе каланине пурте шута илмеҫҫӗ. Ҫуртсем таврашӗнчи камерӑсене ҫынсен хӑйсен лартмалла. Вӑтамран ку 50-60 пин тенке кайса ларать. Шупашкарта ҫуртсен 5 процентне сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Пурне те тивӗҫтерес тесен 120-140 миллион тенкӗ кирлӗ. Ку тӗлӗшпе ятарлӑ программа йышӑнасшӑн. Камера илсе тӑкакланӑ укҫа-тенкӗн 50 процентне бюджетран саплаштарӗҫ. Ҫитес ҫул республикӑра индустри паркӗ хута каймалла. Ҫӗр лаптӑкне уйӑрнӑ. Ӑна йӗркелесе яма 250 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Индустри паркӗ 20 предприятие пӗрлештерӗ. Ун малашлӑхне республика правительствинче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев канашлӑва уҫнӑ май тишкерме палӑртнӑ ыйтусен пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассипе ҫыхӑннӑ. Экономика министрӗ Алексей Табаков ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, электротехника отраслӗ промышленноҫӑн чи ӳсӗмлӗ аталанакан тытӑмӗ. Тупӑшлӑхӗ 19%, 25 проценчӗ шалу тӳлеме каять. Ун пекки нихӑш отрасльте те ҫук. Элара электроаппаратура завочӗ, Экра, Чӑвашкабель, ВНИИР пуриншӗн те ырӑ тӗслӗх паян. Отрасльти вӑтам ӗҫ укҫи пӗлтӗр 29 000 тенкӗпе танлашнӑ. Чӑн та, кӑҫалхи тӑватӑ уйӑхра предприятисенчен килмен сӑлтавсене пула продукци кӑларасси 5% чакнӑ. Анчах та канашлӑва хутшӑнакансем пурте ҫулталӑк вӗҫнелле лару-тӑру лайӑхланасса шантарчӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем производствӑна аталантармалли ҫӗнӗ майсем ҫул-йӗр сӗнчӗҫ. Кадрсен ыйтӑвӗсем те электротехника тытӑмӗшӗн паян ҫивӗч. Канашлура ӑна татса памашкӑн республикӑри аслӑ шкулсемпе тӗллевлӗн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Ҫывӑх ҫулсенче чӑваш бизнесне ҫӗнӗ хӑват кӗртме, пысӑк технологиллӗ производствӑна аталантарма тивӗҫлӗ пӗлтерӗшлӗ проект индустри паркӗ хута каймалла. Стратеги пӗлтерӗшлӗ ку проекта пурнӑҫа кӗртмешкӗн малтанхи утӑмсем тунӑ. Чи кирли – пӗлтӗр Шупашкар ун валли ҫӗр уйӑрса панӑ. Промтрактор пӗрлешӳ ҫывӑхӗнче 23 гектар. 2013-мӗш ҫулта индустри паркӗн инфратытӑмне йӗркелесе малалла аталантармашкӑн 250 миллион тенкӗлӗх субсиди уйӑрма палӑртнӑ. Ҫав шутран 200 миллионне Мускавран, 50 миллионне республика бюджетӗнчен. Унсӑр пуҫне проекта хута ямашкӑн индустри паркӗн ӗҫ-хӗлне хутшӑнас кӑмӑллӑ предприятисем те инвестици хываҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра паркра ӗҫлес кӑмӑллӑ 12 резидентпа килӗшӳ тунӑ. Пӗтӗмпе кунта 20 предприяти вырнаҫтарма май пур. Кӑҫалхи июльте индустри паркӗнче инфратытӑма хывма пуҫласшӑн. Инвесторсем тӑватҫӗре яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме, 800 миллион тенкӗ инвестици хывса хӑварма, тӗрлӗ шайри бюджета 200 миллион тенкӗ налук шучӗпе куҫарма палӑртаҫҫӗ. Олеся Русакова, Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Майӑн 27-мӗшӗнче Михаил Игнатьев Чӑваш Ен наци радион тӳрӗ эфирӗнче республикӑра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравлӗ. Паянхи кун тӗлне 800 ыйту килнӗ. Ытларахӑшӗ ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ят парассипе тата ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫ-хӗлӗ, социаллӑ ҫурт-йӗр тӑвасси, ялсенче ҫулсем сарасси пирки те ыйтакан чылай. Халӑх республика пуҫлӑхӗнчен ӗҫ укҫи, ача сачӗсенчи черетсем тата ҫӑмӑллӑхсем пирки ыйтса пӗлесшӗн. Шӑнкӑравлакансенчен ытларахӑшӗ Шупашкартан. Ҫӗнӗ Шупашкартан, Канаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен те ыйтусем нумай килнӗ. Аса илтеретпӗр, хӑвӑра хумхантаракан ыйтӑвӑра республика Пуҫлӑхне маларах 62 12 66, 62 13 20 телефонпа е Н-радио пӗчӗк ит mail пӑнчӑру электронлӑ адреспа пӗлтерсе хума пултаратӑр. Республика Пуҫлӑхӗн пресс-служби ыйтусене пресс пӗчӗк ит кап пӑнчӑру адреспа йышӑнать. Тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче 62 38 18 тата 62 12 66 номерсемпе шӑнкӑравламалла. Чӑваш Республикин. Республикин Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа уҫӑ калаҫу майӑн 27-мӗшӗнче 12 сехетре пуҫланать. ФМ 105 тата УКВ 72 41 хумсем ҫинче тата пирӗн сайта кӗрсе итлеме пултаратӑр. Шупашкарти Тухӑҫ урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурта ҫӗнӗрен ҫӗклеме тытӑннӑ. Строительство компанийӗ панкрута тухнипе кунта ӗҫсем чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Ҫурта графикпа килӗшӳллӗн кӑҫалах туса пӗтермелле. Строительсем ирхи ҫиччӗрен пуҫласа сӗм тӗттӗмленичченех тӑрӑшаҫҫӗ. Декабрь уйӑхӗ тӗлне мӗнпур ӗҫе вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫавна май канмалли кун та алӑ усса лармаҫҫӗ. Пӗр уйӑх каялла кунта шӑплӑх хуҫаланнӑ. Халӗ вара виҫҫӗмӗш хута хӑпартаҫҫӗ. Капиталлӑ строительство управленийӗн пуҫлӑхӗ Александр Никулин кунта час-часах пулать. Лару-тӑрӑва сӑнаса тӗпчесех тӑрать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх строительство ӗҫӗсене инвестици шучӗпе пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫурт тума пая кӗнӗ ҫынсен хушма укҫа тӳлемелле пулмӗ. Йӗрке тӑрӑх хваттерсене вӗсем хӑйсем суйлама пултараҫҫӗ. Пысӑкрах лаптӑк пулсан вара хушса тӳлеме тивӗ. Проекта улшӑнусем те кӗртнӗ. Пӗр подъезд вырӑнне иккӗ тума палӑртнӑ. Хваттерсен шучӗ ӳснӗ. Пурӗ 117 ҫемье пурнӗ кунта. Пӗр пӳлӗмлисем алтӑваттӑ, иккӗллисем 63 пулмалла. Ҫурт картишне те хӑтлӑх кӗртӗҫ, ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтарӗҫ, аслисем валли канмалли вырӑнсем йӗркелӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫӑмӑл машинӑсем валли те ҫӗр лаптӑкӗ уйӑрӗҫ. Олеся Русакова, Николай Яковлев, Республика. Ӑшӑ ҫанталӑкра юн сӑвӑракан шӑна-пӑван нумайланать. Шупашкар хула администрацийӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш ҫул вӗсене чакарас тӗллевпе наркӑмӑш сапать. Мускав, Ленин районӗсенче ҫак мероприяти вӗҫленнӗ. Калинин районӗнче трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ ачасен медицина центрӗ тата тӑватӑ объект юлнӑ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен Хӗрлӗ лапама Республика площадьне, Ҫӗнтерӳ паркне, студентсен скверне, Пурӗ 22 объекта шӑна-пӑванран тасатнӑ. Пӗтӗмӗшле тӑватӑ кунра 334 пин тӑваткал метр лаптӑкра дезинсекци ирттерме палӑртнӑ. Ун валли ятарлӑ ҫӗнӗ шӗвек шутласа кӑларнӑ. Наркӑмӑшлӑхӗпе вӑл тӑваттӑмӗш ушкӑна кӗрет, ҫынсемшӗн сиенсӗр. Сапнӑ хыҫҫӑн темиҫе сехетрен вӑл ҫутҫанталӑкпа хутшӑнӑва кӗрет те кристаллсем йӗркелет. Икӗ кунран юн сӑхакан кӑпшанкӑсем вилеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче пӗтӗмӗшле чӑваш диктантне пиллӗк паллӑпа ҫырнисене чысларӗҫ. Вӗсем 171-рен. Чӑвашла тӗрӗс ҫырма пӗлекенсем текст авторӗпе Юрий Сементерпе, тӗрӗслев комиссийӗнче ларакансемпе тӗл пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунне халалласа республикӑра пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ йӗркеленӗччӗ. Вӑл Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче иртрӗ. Ӳсӗм тӑрӑх палӑртсан ытларах шкул ачисем, студентсем хутшӑннӑ. Ҫавӑн пекех 60 ҫултан каҫнисем пилӗк ҫын пулнӑ. Чи нумай пиллӗке лекеннисем 40-49 ҫултисем. Республика тулашӗнчи ентешсем те диктант ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Панӑ чухне 300 ытла кӑна пулчӗ заявка. Эпир малтан кӑштах шикленнӗччӗ те, пирӗн халӑх ҫав тери сахал пулать пуль тесе, акци вот ячӗшӗн кӑна иртсе каять пуль тесе. Ҫав кунӗ ҫитсен, акци кунӗ ҫитсен, халь заявкӑсене Интернетран кӑларса тӑраканни хам пулнӑ майӑн кайран кӑларса ӗлкӗрейместпӗр заявкӑсене. Мӗншӗн тесен вот эпир хӑнӑхнӑ вӗт-ха юлашки куна хӑварма. Ирхине заявкӑсем киле пуҫларӗҫ, компьютертан уйрӑлаймастпӑр. Унтан вӑхӑт ҫитет, педуниверситета каймалла, акци ирттермелле, унта тухса карӑмӑр. Унта халӑх аудиторире ҫынсене вырнаҫтараймастпӑр. Юнашар аудиторисем валли пукансем йӑта пуҫларӑмӑр. Унта пӗтӗмпе 251 ҫын хутшӑнчӗ. Тӗрӗслев комиссине 2004 ӗҫ ҫитнӗ. Вӗсенчен 1736-шне шута илнӗ. Ыттисем интернет урлӑ янӑран пахалӑхӗпе тивӗҫтермен. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх аудиторире ларнисем вӗсен йышӗнче вӗрентекенсем, журналистсем, артистсем диктанта лайӑх ҫырнӑ. Япӑх пахалӑхлӑ ӗҫсем те пур. Сканерпа ярса панӑран пӗрисен пуҫламӑшӗ ҫук, теприсен вӗҫӗ ҫухалнӑ. Ҫынсем диктант вӗҫленсенех ӗҫӗсене икӗ сехетрен пуҫласа саккӑрчченех ярса панӑ. Ҫавна пула интернет пӗр вӑхӑт ӗҫлеме те пӑрахнӑ. Диктант текстне хатӗрлеме чӑваш халӑх поэтне Юрий Сементере шаннӑ. Текстра чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев, Николай Никольский, Геннадий Волков паллӑ ҫынсем ҫинчен каламасӑр пултарайман. Лартӑм шухӑшласа, мӗнле йӗркеленчӗ ӗнтӗ ҫав текст. Эпӗ хам тӗп чӑваш пулнӑ май пӗле, чӑваш чӗлхине хытӑ хисеплекен ҫын, сӑвӑ ҫыракан ҫын пулнӑ май пӗле, чӑваш чӗлхи маншӑн мӗн пулнине, вӑл мӗнле пуянлӑх пулнине, вӑл мӗнле хаклӑ пулнине маншӑн ҫав туйӑма кӗртес тесе ҫыртӑм. 5 паллӑ илнӗ 171 ҫыншӑн диктант паллах ҫӑмӑл курӑнать. Вӗсем ӑна пӗр йӑнӑшсӑр ҫырнӑ. Вӗсен хушамачӗсене Хыпар хаҫатра пичетленӗ. Ҫакӑн пек диктант ҫырса тӗрӗслеме май пулнине эпир питӗ хавасланса кӗтсе илтӗмӗр ӗҫре. Тӳрех дистанци ӗҫре ӗҫ вырӑнӗнчех ҫырма пултӑр-ха тесе пӗр заявкӑсем патӑмӑр. Анчах та пире кайран вырӑнах кайса ҫырма май пулчӗ те питӗ савӑнтӑмӑр. Ну, эпӗ чӑваш филологи факультетне пӗтернӗ ҫын. Нумай ҫул корректорта ӗҫленӗ, халь редакторта ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа ман чи пӗрремӗшӗ профессилле интерес пулчӗ. Диктант ҫырма пачах та йывӑр пулмарӗ. 677 ҫын ӗҫне лайӑх паллӑпа хакланӑ. 376-ӑн 300 паллӑ илнӗ. Иккӗ илнисем те пур, 512-ӗн. Тӗл пулӑва килнисем малашне ҫак диктанта министрсем, аслӑ шкулсен ректорӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен директорӗсем, усламҫӑсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал унта влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансенчен вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов ҫеҫ пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Вӑл пиллӗк илнӗ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шупашкарти кинофестиваль хӑй программине малалла тӑсать. Мероприяти вӗҫлениччен тепӗр 3 кун. Иртен пуҫласа каҫчен хула ҫыннисем илемлӗ тата документаллӑ фильмсем курса киленеҫҫӗ. Программӑна тӗрлӗ ӳсӗмри куракана кура йӗркеленӗ. Пирӗн корреспондент Алексей Иванов вак халӑхсен фильмӗсемпе паллашрӗ. Вак халӑхсен фильмӗсен программи кӑҫал пысӑках мар, пилӗк картина кӗртнӗ. Тӑван чӗлхепе ӳкернисенчен якутсен картини ҫеҫ. Ханты-мансисем куракана гаснущий ача картинӑпа савӑнтарчӗҫ. Чӑн та, вӑл телеспектакле ҫывӑх. Сцена ҫинче халӑх пурнӑҫӗ, унӑн йӑли-йӗрки, культури. Ӗҫ-пуҫ иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче пулса иртет. Кӗске вӑхӑтра ҫурҫӗр халӑхӗ ҫутҫанталӑка юратнине, тавралӑха хисепленине куратӑн. Ҫакӑ ханты халӑхӗн ҫемйин тӗшшинче. Еремей Айпинӑн «Гаснущий очаг» кӗнекине тӳрех кӑмӑлланӑ Анастасия Юсупова. Ун тӑрӑх пьеса ҫырса сцена ҫине кӑларма тӗллевленӗ. Кайран видеоверсине тунӑ. Режиссер палӑртнӑ тӑрӑх, кашни халӑх хӑйне евӗр. Вак халӑхсен пурнӑҫӗ ҫутҫанталӑкпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Глобализаци вӑхӑтӗнче вара вӑл уйрӑмах кирлӗ ен, ҫирӗплетет фестиваль хӑни. Чӑваш наци телекуравӗ паян 19 сехетре эфира ҫӗнӗ программа кӑларать «Аван-и?». Сывӑ та таса пурнӑҫпа пурӑнма вӗрентӗ. Вӑл малашне уйӑхсерен кашни тӑваттӑмӗш кӗҫнерникун эфира тухӗ. Паянхи кӑларӑм чӑваш мунчине искусство шайне ҫӗклеме пултарнӑ Вячеслав Спиридоновпа паллаштарӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.